Hello guys, hai làm sobo sekedema blog ro khaimalia paliani era ni sak mara thai tongja era thai ni thanti era ke salong jambi je tola ke pong sai be be ha tei thai ta tong kho je sam sunai rok sa phai bai di ane ro phai ne salong jambi mo so thau di porogo thui ba sai sa ke mu tri sra ge Rakhe sini nok talawo ra mai po tong ba yu yang trok las mai bo ra angkhe tini phai malia satong tung jak mani leng jak ha ra bo tong ba yu le na ji tini ase ke satong tung ma bo tong ba jak sini bore rok ba hanya pasta khlai bo tong ba jak ne nai tong ba di yang khe wam lui para thang mani lama yang khe wa mulai para bising era las mai bor yang tera ama kothak sapanya ha ake ama te kaisa bor lo bor khunai ha dari jar si bor tong lai yang tera mai dari jar mai ha ko